Beginilah kondisi Suliman, 63 tahun warga Kampung Do, Kelurahan Mayangan, Kota Probolinggo, Jawa Timur, setelah terlempar dari kapal yang ditumpanginya tujuan Pulau Gili, Ketapang. Korban mengalami luka parah pada bagian kepala, tepatnya di sekitar telinga bagian belakang, sehingga harus dilakukan tindakan penjahitan. Laka laut ini terjadi saat korban bersama rombongan lain menyeberang ke Pulau Gili, Ketapang dari Pelabuhan Tanjung Tembaga menggunakan jasa kapal tradisional. Meski cuaca buruk terjadi, rombongan ini tetap nekat menyeberang. Akibatnya kapal korban disapu ombak dan korban terlempar. Ironisnya, korban yang terlempar ke laut justru ditinggal oleh kapal yang ditumpanginya. Korban yang pada saat itu menggunakan jaket pelampung akhirnya diselamatkan kapal nelayan tujuan Probolinggo. Melihat adanya korban, Satuan Polisi Air Polres Probolinggo langsung melakukan himbauan agar aktivitas pelayaran untuk dihentikan sementara sampai cuaca kembali normal. Sayangnya, meski terjadi ombak besar, warga Pulau Gili masih nekat berlayar meski nyawanya menjadi taruhan. Lailatus Ummah, salah satu penumpang asal Pulau Gili Ketapang ini misalnya, meski cuaca buruk dia mengaku tidak takut kapalnya diterjang ombak. Sementara itu menurut AKP Slamet Prayitno, Kasatpol Air Polres Probolinggo, cuaca buruk ini terjadi selama 2 jam dan pelayaran semua jurusan dan kegiatan nelayan melaut dihentikan sementara. Petugas menghimbau selama cuaca buruk agar kapal niaga menuju Pulau Gili Ketapang untuk dihentikan sementara waktu. Jika tetap membandel, bukan tidak mungkin izin berlayar akan dicabut. Dari Probolinggo, Farid Kalevi melaporkan.